Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tsoom mloog txhua tus. Tuaj sib ntsib rau hnub no yog hnub tim 3 lub hli 8 2020. Kuv Muaj Xyooj coj tau ob tsab xov xwm uas hais los ntawm tus kab mob COVID-19 nyob rau teb chaws Nyab Laj thiab ob tug neeg uas luam yaj yeeb txhaum cai raug txhom nyob rau teb chaws Nyab Laj coj tuaj tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Yog li kuv vam thiab cia siab tias nej yuav koom nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus seb zoo li cas. Yog li los peb sib cog koom mloog tham txog tus kab mob COVID-19 nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no. Muab xam los xov xwm hais tawm rau thaum 18 moos yav tsaus ntuj no hais tias muab xam los txog thaum 18 moos hnub xiab peb yav tsaus ntuj lub hli 8 no nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no tseem kis tau mob 21 leeg ntxiv thiab. Cov kis tau mob 21 leeg no yog nyob rau ntawm lub xeev Đà Nẵng thiab xeev Quảng Nam. Rau tus neeg kis tau mob tus 622 txog 627 nyob rau ntawm xeev Quảng Nam, muaj hnub nyoog yog 38 xyoo txog rau 83 xyoos. Ho 15 tug kis tau mob nyob, tus kis mob 628 txog 642 nyob rau ntawm xeev Đà Nẵng, hnub nyoog yog 20 xyoo txog rau 78 xyoo. Yog li puag thaum pib kis tau tus kab mob nyob rau teb chaws Nyab Laj no los txog rau hnub tim 3 yav tsaus ntuj lub hli 8 2020 no, nyob rau teb chaws Nyab Laj tag nrho cov neeg kis tau mob yog 642 leej lawm. Nyob rau ntawm 642 leej no cov kho zoo yog 373 leej, ho cov tuag yog rau leej, tuag ib tug ntxiv rau peb tug uas peb hnub tas los no thiab ob peb hnub tas los no thiab. Yog li nyob rau teb chaws Nyab Laj cov tuag yog rau leej lawm. Yog li tus kab mob COVID-19 no kuv muab coj los tham rau tseg no txij no lawm tod los peb sib cog mloog tham txog tsab xov xwm uas ob tug tib neeg ua luam yaj yeeb txhaum cai raug txhom nyob rau teb chaws Nyab Laj no. Xov xwm hais tawm ntawm tub ceev xwm nyob xeev Xees Las rau hnub tim 2 lub hli 8 2020 no tias, hnub xiab 1 hli 8 2020 sij hawm thaum 18 moos yav tsaus ntuj nyob rau ntawm npiav Xes Kheb Xees Las los yog lub tsev tsheb tos qhua ntawm xeev Xees Las, tub ceev xwm teem Xees Las koom tes nrog tub ceev xwm teem Diam Npias txhom tau ob tug tib neeg ua luam yaj yeeb txhaum cai. Ob tug neeg no ib tug hu ua Xaus los yog Xauv xeem Lauj, yug xyoo 1999, thiab ho ib tug hu ua Doos Thim Thuiv, yug xyoo 1984. Ob tug neeg no puav leej nyob rau ntawm lub huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng. Tub ceev xwm txhom tau ob tug neeg no nqa 32 daim yeeb dawb thiab nrog rau ntau yam khoom nyob rau ntawm ob tug tus kheej. Ob tug tseem hais rau tub ceev xwm hais tias muaj neeg ntiav ob tug xa cov yeeb no ntawm ciam teb los mus rau hauv xeev Has Zas. Tus nqi yog 50 lab nyiaj Nyab Laj. Yog li lub sij hawm thaum ob tug tab tom los txog rau ntawm tsev tsheb tos qhua hauv xeev Xees Las, ob tug thiaj li raug tub ceev xwm txhom tau ob tug neeg no lawm. Tub ceev xwm tseem hais mus ntxiv tias qhov teeb meem no tub ceev xwm tseem yuav saib xyuas qhov tseeb lawm yav tom ntej. Yog li tsab xov xwm thib ob no kuv muab coj los tham tso tseg txij no, lwm hnub yog kuv tshawb pom tub ceev xwm muab ob tug neeg no coj mus rau txim nyob nkuaj li cas, kuv mam muab coj los tham rau peb sawv daws mloog lawm yav tom ntej. Thaum kawg no, kuv thov tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los tsoom mloog txhua tus pab txhawb nqa rau kuv Meej Xyooj channel thiab kuv thov foom koob rau nej txhua leej txhua tus tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.